Assalamu alaikum. Duniyar mazé zedún añára Rohingya bái boin ókkol asó, beggún Allah onorá gom rakók. Añí emergency hísabe onorá dir, egín óiye de añárar correspondent Borma Arkanottún ehón, egín añáráre mariyóre fatáiye, zibá ítarar nam hoó no zar. Egín óiye de Bormar Mondur Munnifara modde, 4 tarík August 2024 or modde giyé de haliya lóti Mog bagi ókkole ódor bari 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 bum ókkol lans maijjé Rohingya fara ókkolor modde military maror hoiyé, lekin aziya binna Munnifara modde ar hodún farar farail ókkol Munnifara zaire foran basabolla sára loi guli de. Farail ókkol hégin óiye de Munnifara tó aziya Mog bagi ítara táke de zahai amra bum mariyóre manúic ókkolore fara sára gori félaiye de eriya. Ehón manúic ókkol zore bane rasta basta bizer, honó tákibar honó sára nai. Honó ekkán Rohingya táke de zahar modde Mog bagi ókkole tákibolla no de Rohingyare. Tarallai huk mikká, doin mikká, uttor mikká, sairó mikká tarallai bondi gori raikké, síba fossím mikká baade. Tará zeto eto bum mari mari ore fossím mikká théli der. Ehón manúic egin zaibolla buli ore honó mikká sára nai. Ze manúic gunore zur gori ore Mog bagi torfóttu bum mari diriya military mara hoiye, lekin ere honó military ata bata nai. Kiyólla hoile military táke de ehón Mondu town or more zaiyóre military asé, Mondu town or more tura guri military ókkol. E fara ókkol hín honó military nai ma. Ziyánor more ítara ehón manúic hodún foijjonto moijjé, hodún manúic injured óiye, yián aijjó foijjonto onorare information diya no zar, beci zor de. Ze zoror zoriya añára así Bangladesh border or atrafor modde hurricane situation update ókkol loibolla buli ore. Onora ze zedde tore durma añára Rohingya bái boin ókkol, añára yián more time di no fari, beci añárattún ground or situation loi time update gora fore tolla buli ore. Onora ze zedde tore durma ore añára koumor halot gun onora tuli doro, onora leki leki onora fottek zonor zimma. Ehón manúic ókkol háite loite ódor bari muckil, ódor pound gori félaiye, zene manúic zene hái loi no fare, zene mori zagoi. Héndilla halot gori félaiye Arkanor zobinor modde Rohingya ókkol. Arkanor zobinor halot hondilla soler de yián, Arkanot asé de ítara baade, añára baire mane zin asé egine mobile or modde dekí de. Lekin zetará suffer gorer, ítara hani hani ore insaf ókkol der. Lekin añára UN ore telloi rabata goribolla buli ore añárar activist har ekzonottú mehnot zorurot. Iín óiye de Bormar Mondu Munnifara modde. Añárar manúic ókkol beggín Munnifara modde zaiyóre sára loil duwa. Hére zaiyóre aziya sára loil de dahá yián bole honó military nai, honó hátiyar dóijja party nai. Hére mozlum Rohingya ókkol tarare Munnifara zaiyóre sára loil de. Munnifarattún uri zogói hoiyóre giyé de, e foóre Munnifara yián añárattú lagibo, yián tuáñra Rohingya táki no fariba. Yián tuáñrar dec no, yián añárar dec hoiyóre yar age ítarare zur goijjíl. Rohingya añára nizor watan sári yar age añárare farattú tuáñra bair gori de félaiye, ehón añára yián foran basalla rakí de, gaib na añára ki sára do. Hén hoiyé bar, toi Rohingya ókkole hogan hoiyé de Allah buli aziya Rohingyar Arkanor zobinot tákito no diyóre tará zur goríyore Munnifarattú bair gorí di diya. Ettú foijjonto update, baki añára update loibolla buli ore añára aró mehnot gorí.